Ҫулсеренех авӑн пуҫламӑшӗнче Раҫҫейре террора пула пуҫ хунисене, ҫавӑн пекех тӑнӑҫлӑхшӑн кӗрешсе пурнӑҫран уйрӑлнисене аса илеҫҫӗ. Чӑваш кино пӗрлешӳ ӗҫченӗсем те районсене тухса пусмӑра сивлекен кинофильмсем кӑтартаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Патӑрьелӗнчи Хирти Пикшик ялне ҫитсе килчӗҫ. Пирӗн пуласлӑх туслӑхра тата Решение о ликвидации кинофильм сыпӑкӗсене кӑтартнӑ хыҫҫӑн вырӑнти халӑхпа терроризмпа экстремизм хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре паян 128 наци ҫынни пурӑнать. Вӗсен йышӗнче пӗр-пӗрне курайманни, килӗштерменни, халӑх тӗсӗпе е тӗнӗпе ҫыхӑннӑ хирӗҫтӑру сиксе ан тухтӑр тесен куллен ӗҫлемелле. Тӗрлӗ шайри ертӳлӗх кӑна та мар, тӑнӑҫлӑх тени кашни ҫын теприне хисепленинчен, ӑнланса, ҫураҫура пурӑнма тӑрӑшнинчен нумай килет. Шӑпах ҫакӑн пирки каласа кӑтартаҫҫӗ те пӗлтӗр чӑваш кино ӳкернӗ «Пирӗн пуласлӑх туслӑхра» кинофильм сыпӑкӗсем. Пирӗн пуласлӑх туслӑхра ятлӑ документальный кинона эпир Чӑваш Республикин Министерство культури пулӑшнипе ӳкернӗ. Вӑл кино чӑннипех те хӑйне евӗрлӗ интереслӗ кино пулчӗ. Эпир ҫак кинопа тӑрӑшрӑмӑр кӑтартма тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑхсем республикӑра мӗнле туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, кинофильма ӳкернӗ вырӑнсенчен пӗри шӑпах Патӑрьел районӗнче вырнаҫнӑ. Хыҫҫӑнах залта пуҫтарӑннисем террористсем общество умне пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратни ҫинчен каласа кӑтартакан «Решение о ликвидации» илемлӗ фильма пӑхма пултарчӗҫ. Ун пек киносем тата кирлӗ, и вӗсене нумай кӑтартса тӑмалла. Основной ӗнтӗ шкул ачасене пирӗн поселени многонациональный тес пулать ӗнтӗ. Ӗмӗрӗпе эпир чӑвашсемпе тутарсем лайӑх пурӑннӑ. Ачасемпе ҫамрӑксене уйрӑмах экстремизм тата терроризм серепине ҫакланасран асӑрхас тӗллевпе йӗркелекен акцие Чӑвашкино пӗрлешӳре тӑрӑшакансем тата та ирттерме палӑртнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем ӑҫта ҫитессине пӗрлешӳ сайтӗнче хыпарлаҫҫӗ.